Ano gupit nyo, boss? Ano to? Okay ng ina. Korean homeless. Yung mga nakita yung gupit ko na yan. Korean homeless yan, par. Alright? Putang na mo, bubugbog ako dito ngayon. Mambubugbog yung vein ko, promise yan. Promise yan! Tawag sa gupit ko guys, Korean homeless. Welcome to Mobile Legends! Naka-mage ba to? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Mag-headphone tayo para maganda yung tunog ng ano. Don't be in a rush to die, kid. I failed once, and once only. Give no quarter. Tamo na kami ngayon sa persona ka. One! Yo, what's up? What's up? Naka-Black Elite? Anong Black Elite? Ah, Black Elite na vape. Okay. Nagets ko na. Hands ahoy! Ito, pwede to. Sige, palag. First Ito blood! pa, oh. Pwede pa to. Sige pa, pwede pa yan. Gabandaan ko yan. You have slain an enemy! Sige, hatakin mo to. Pwede pa to. An enemy has been slain! Sabi niya, hirapin kayo sa vein ko. Gago kayo, ah. Is this how you wanna get shot? Ito mo. Turtle. Turtle tayo. The turtle! Launch attack! Gago dito, mama. Tara, Hayabusa lang yan. Tama mo pa yan. Oh, 4 na. An enemy has been slain! The enemy Ay, putang ina mo! turtle! Putang ina! Hindi ko nakuha yun! Bad trip, ah. An ally has been slain! Oh, I see it. I take it. Flicker ka muna. Forged by the wave. An enemy has been slain! 5 man tayo, par. The ocean. Setan mo. Sige, patayan. Shark wave. You have slain an enemy! Wala, patay ako. Buhayin mo ako. Buhayin mo ako. Ay, wala pa balang SS yun? We're ahead in gold. Tank, sama ka na lang. Request backup! Sama ka sa akin kasi maliit yung I range don't ko. ride the tide. Sama ka na lang sa akin. Magtaga yo-yo ka na lang. Taga yo-yo ka na lang kasi I'm all mariner's pag night. nasosolo ko, masosolo kill ako ng Hayabusa. Sama ka na sa akin. Wala naman tayo MM, poke ng ina. Ally has been slain. Ba't kasi walang I don't MM? ride the tide. Killing Nice spree. one. Hatak. Ayun, oh. I'm all Request mariner's backup! night. Sama ka lang sa akin. Taga-yoyo ka lang.
Meta nga yan eh. Oh. Shockwave! Putang ina mo! Yan! Ganda yan! Ba't ganun? Ay, hindi na pala nabubuhay to! Nagkakaroon na lang pala ng ano, heal. Kala ko nabubuhay. Dikit kayo, dikit kayo. An enemy has been slain. Lord. Frozen ocean is Attack the just turtle. our Request backup. Muna. Ito tayo para makunat-kunat tayo, guys. Launch attack. Shockwave! An ally. You have slain an enemy. By the way, An enemy has been slain. Meta kasi yung Ruby, poko na yun eh. Shockwave! Team destroyed a turret. Mid! Rekta mid to, oh. Rekta mid to. Nasa top, oh. Mega kill. Double Putang ina mo, kill. na slow ako. Your team destroyed a turret. The ocean Our seems turret to has have been covered it. destroyed. An enemy has been slain. Is this how you wanna get shot? Wala, hindi na nakagalaw. Nakagalaw pa. Baka dyan, putang ina, malambot ka dyan. Guys! Dito mo, dalhin! Ally has been Putang ina mo! Naunsog ako dun. Gago, di pa tumama. Sorry. killing spree. Rekta. Nasa likod ah. Ito malambot lang yan oh. Atakin mo, atak. All hands Atak. ahoy! Shockwave! Shut down. You have been slain. Wala bang atak yun? My rum. Ayun, ganun pala yung hatak. Your team destroyed a turret. Request backup. Dito mama yung set ng tank. Putang ina. Mali ako. Sorry guys. Give no quarter! Mali. Ayun pala, narinig ko na yung boses. Request backup. Tara! Bawasan mo! Labas mo. Gilid yung turtle. Ilabas mo. See it, I take it! Labas mo. Ayan! Yan! Naganda set na yan! Sige, wag lang. Ambahan mo lang. Ayan na! Nag-set na! Putang ina kasi, nabunggo ako. Good news eh. Nabunggo ko, par. Wag na. Malalim. Yung tore! Our turret has been initiate retreat. I see it, Retreat. I take it! Alis yung retreat. Nasobrahan si Amba si Idol. Nauntong kaya ako eh. Papatayin ko tong Melissa. Request backup. Melissa. I don't ride the tide. I tame it. I know. Killing spree. Wag. Ge, buhay ako dito. Initiate retreat. Oh, yun. Atakin mo, Renzo. Atakin mo. Okay na nga napatay na yung isa, oh. Teres lang. Initiate. Set. Yung blue na lang. Kunin yung blue. Be rain Bumangkat, boys. again! Ayan, pwede na yan! Ubus yan! Okay na nga na!
kanino. Patak mo lang, boy! Wag ka! Ito pa, patay yan. Ito, na gano'n na. Lumipad na. You wanna get shot? Shark way! Tore, tore. Ay, boy! Champion na daw. Tore lang, tore lang. Your team destroyed a turret. Slain. Ayan, set, hatak. Tayo! You have slain an enemy. By the way! Boy! Putang ina mo. Ally has been slain. Ted! Hello, Dayshell. Boy! Shout kay Aguilar, Antonio. Aguilar Antonio. O hindi na. Naglulord! Nag-lord na sila. First time. Sige, ayaw mo para may kampi silang Lord. Oo. Para may thrill. Utang ina mo, bata ka. Water makes you drown. Bata mo pa, yabang mo na. Naka-stream ka, tol. Oo, naka-stream ako. Wait lang, relax lang. Wag niyo clear. Wag niyo clear. Wag niyo clear. Relax lang, my lord. Boom! Relax lang, my lord eh. Ano, parang bagong nag-ML ah. Oh, zone yung tank. Mag-zone ka ng tank. Doon ka. Yan. Setan natin yung busin natin. Ayun na, tank. May flicker ka ba? May flicker. Ayan! Dito mo ilapit! Ubus yan! Putang ina, ganda ng ano. Boom! Kasi mga kasama natin! Putang ina! Lumayo pa! TikTok, sa Facebook guys. Ganda na ng ng tank namin eh. Ata yung mga... Bart Gaming. Kaya na nga! Initiate Sakit attack. ko. Tangina! Andun na. The ocean Magsasambi na sees tayo through your cowardice. dito. Ubus na sana yun eh. Ubus na sana yun. Your team destroyed a turret. Patin... Uy, naiwan! naman pero tama. Punit kayo, pero ako. Kasi nagsasambi tayo dito. Your team Kalabanin destroyed natin a sila turret. kayo rin. I see you. Killing spree. Punit! Kaya mo, tara na! Pag di naman kaya i-push, wag nyo nang wag yung pilitin. Magkakapera lang sila, magkakapera lang. Back na, wag na clear, wag clear. Wag clear. Hintayin lang yung Lord. Sorry, coach. Is this how you wanna get Mega shot? kill. Launch attack. Initiate retreat. Double kill. Shut down. Double kill. An enemy has been slain. Galing ng grupo mo, guys! Diket. Godlike. Sabi na tayo, tawagin mo na Ay! Your team And the ball! Sorry lang! In us to die, kid. launch Patayin ko! And the ball! initiate retreat. Ay! Puta! Ano tumakbo? Retreat. Sorry na! Utang ina mo! Bata ka! Huwag ka na pumulang. Championship na kita. Walang tatak. Hindi ka nagano! Hindi mo tinore! Visit ka! Kasi gusto kong patayin yun, no? Target lock, Lunox. Sige. Hindi kita bibigyan ng skin! Buhay na mo! Kampe, wait kampe. The frozen ocean is just Oh, wag nyo na
Wag nyo na i-clear yung mid. Wag na i-clear yung baba. Wag nyo i-clear. Wag nyo i-clear. Magkakapera yan. Hayaan mo sila lumabas. Lord tayo. Lord tayo. Hayaan mo sila lumabas. Pwesto ka doon sa zone. Tig. Para masetan mo yan. Pwesto ka lang. Priest lane lang. Priest lane. Oh, wag palabasin. Wag muna. Back mo na. Wag i-clear. Oh, yan po. Palag! Ayan, tignan yung tank natin. Oh, wag clear. Wag clear. Priest nyo lang. Mariner's nightmare. Priest nyo lang. And double ah! Buktakan yan! Forged by the Wag! Ay, pukin ang ina mong bata ka. Wala pa yung Lord natin. Tang ina kasi pumasok. Loko-loko. I failed once, and once only. Ba't ka kasi pumasok? Pukin ang ina, bata ka! I'll run a shot across the bow. Sinaya mo yung Lord! Pukin ang ina, pumasok ka kagad! Buka ng ina mo! Nakita ko kasi yung Lord sa mata ko. Putang ina mo! Kupal na kupal kayo. Oh, tignan yung tig! Tignan yung tig! Tignan yung tigrel! Magsiset yan! Par, pwede na yan, par! Pwede na yan! Double kill. Be ready, commence. Ay! Paparoy! Kalaban nyo ni Triple Pag ni Kyrie! Champion kayo! Let's go! Ayaban nyo! Set. Initiate Ganyan. retreat. Tore kay... Launch attack. Tore! Joke lang! Tore! Putang ina mga bata natin. Victory. Ina mo, Kyrie. O, dalawa pa. Ako yung Tamos o share kay Romel. Para kayo share ako ng live stream, guys. Bukan ng bata na yan, visit. Pasok ng pasok. Ayoko na sa'yo! Kulit ng Bahala bata, ka. Bert, ah. Ang kulit ng bata eh. Sino pa ba yung sasali? Isa pa. Ay putang ina, ba't nandito ako? 9. Nakidnap na naman ako. Kulang pa dalawa, Bart. Kasama kami. Kulang dalawa. Ito, magkukuha ako sa sa live. Asan yung IGN ko? Putang ina, dami kasi nag-i-invite. Asan yung IGN ko? Ako, i-add nyo ako. 625-43-672. Ayan, add nyo ako guys. Add nyo ako.
Add nyo ako, dalawa pa. Isa pa. Isa pa. Bartolome. Ayan, add nyo ako. Ito si Yud. Isa pa. Andyan yung ano ko, IGN ko. Ikaw yung Tamos, kompleto kami guys eh. Kompleto kami, magkakatrabaho. Para kayong share ako ng live stream guys. Para mamaya, pag may slot. Palit nga ako ng IGN. 6 seconds. Sabi ko dito, hindi mo ako kinakain. Ano na? Ako na sunod sa office. Bakit sabi? Wala ako. Bakit ako ganyan? Pwede ba mag-pre-drain? Pre-drain kaya ako. Paano ba gamitin pre-drain? Ayoko. Magme-mage na lang ako. Saka ako napapractice yung pre-drain. Please ban a hero. Saber yung ban. Wag! Hellcourt ban, pre. May mag-Hellcourt pa dyan. Your team is banning. Pwede hack yung account. Hindi naman hack yan kahit kasama server. The enemy is picking. Huwag ko kayang sumabay ko. Yo, what's up? Para naman ako ng live stream, guys. Shoutout sa inyo. Na? Spam savior lang ako eh. Putang na, nagkuraw kanina. Nakaka-stress pa naman pag-core. Ayaw ko na nagkokor eh. Ayaw ko na magpabida eh. The choice is mine. Kasi pinapataas ko ng yung win rate ng ano ng savior ko kasi kukunin ko yung ano nito, guys. So, bumili na lang ako ng account eh. Yung merong ano, yung merong savior na Gojo. It's my way or the highway. The enemy Bili is kaya ako account na yon. 1,000. Kahit yun lang yung skin, kahit walang masyadong skin, yun lang. Okay, post nga ako. Pa-share nga ako nito. Maghanap ako ng ano, guys. Let's Maghanap make ako the ng whole Gojo world Satoru. green and lively. Gojo Satoru. Demons shall bathe in their blood. Pa-accept, okay, sige, The accept light natin belongs namin. to the righteous. Galingan nyo, naka-record tayo para meron tayong highlights na naman, guys. Para may highlights tayo, guys. Done sharing. Uy, thank you kay Ponylas.
My pleasure. I am a daughter of Northern Vale. The enemy I is swear picking. to protect it till my last breath. Tap, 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 tap. Sabi mo ba? Tap, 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 tap. Hmm. Guys, kung sino man merong Gojo Satoru dyan na account, yung may skin na Gojo Satoru, kahit yun lang yung skin, tapos the rest wala na, bibili ko yung account. stitches? I can help. I'm born with Your team is picking. Kompleto kami, yung mga katrabaho ko, kalaro ko. Galingan nyo, gandaan nyo yung gandaan nyo yung set natin para may pang-highlights tayo, guys. Wala ka bang Tigrel? Iron Steed, ready to engage. Putang, nakakatakot yung account nun. Nakakatakot naman yung robot na yan. Tangina, parang hindi matitibag ah. Share kay Mark Anthony. Ito Gojo Satoru oh. Tangina, angas niyan par. Sa akin, Bart, meron ako, Bart. Gojo Satoru. Ayoko ng account ko, Oo. tangina, napakamahal niya. Tangina. Puro ata ano yan eh. Puro ano ba to? Legend skin. Tsaka collector. Trial card lang. Meron ako, Gojo. Gusto ko pa naman yun. Welcome to Mobile Legends. Launch attack. Pangko-content ko lang. Babalik yun na. 5 seconds. Binabalik till yun the na, enemy yung reaches ano na the yung skin. battlefield. Kaya nga eh. Smash them. Kunin mo na lang. Magkano kaya yun? All troops deployed. 3,000, 2,000. Mura lang yun. Tapos, kung hindi pa Gojo ibibigay sa'yo. No. O, rectang Gojo Bibigay na ba? doon. Rectang Gojo na ba? Matatalo ko nga sa scatter eh. Hindi nga ako nag-scatter eh, par. Ano pa ba? Puta palag! Shows no Bumalag to! First blood. Ano nyo, masakit yan. Dikit pa kayo Come ah. closer. Yung pakuman ko, iusog ko. Ito, patay to pag nabandahan ko to. Oo, tayo. Ravens. How obnoxious. Sabi. Pwede yan no? An enemy has been slain. Ito. You have slain an enemy. Request backup. Banatan niyo pa ako. Ano nyo, wala akong kampi ah. Meet your Kampi ako fate. free. Ito, pwede to. Abot pa yan. Ay, diyak lang po. An ally has been enemy double kill. You have Pabiro. slain an Diyak lang enemy. yun. Putang hindi pa inaabot. Initiate retreat. Pinaabot yun. Light forever shines upon my cloak. To where the path started. Ay, An Oo ally nga, has aray. been slain. ay, flame shot. An ally has been slain. Paabot na pala yung flame shot sa ganong ano, Turtle tayo. kunting buhay. Pagong. Gather at the turtle.
Pagong na, wag na yan. One day, Oh my God. we'll stop searching for someone to blame. Di matatawag. Pagong na lang, pagong. Turtle. It took me Labas mo. Lugi ka 10 dyan. years to see the truth. Yes. Let's go pa. Sayang, uwi ka na. Uwi pa, pagkaya na. The enemy has slain the turtle. An ally has been slain. Nabot. Putang nga naman tignan mo. An ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. Pathetic. Puta, naabot ako ni Lord. An enemy has Gago, aba pala ng range nun. Yeah, ito. Combust. Your team destroyed a turret. Just a tiny break. Nakaba pala ng range nun. Crumble into combust. Ally has been slain. Magic. Putang ina, di ko makagat yung ano. An enemy has been slain. Wala, naglalag. Struggle is Naglalag. meaningless. Our Puta na. turret has been destroyed. Double kill. Combust. Shut down. Sayang. Pak na, pre, pak na. Sayang. Palit! Palit sa top! Tang ina, naglalag. They will Ayaw mo, pre? atone for what Sige, they wag. did. One way or Naglalag ako. another. Gagi, bakit? Wala nga ba ng range nun? Reset mo yung ano mo, signal. Reset mo yung signal. Meet Request your backup. fate. Combust. An enemy Oh, has been dito slain. to pa. Double kill. Turtle agad, turtle agad. Ano eh. Turtle, Renzo! Pagong! Our turret is under attack. Renzo, pagong! Nag-retry na to, nag-retry na. Lakad. The enemy has Putang slain ina. the turtle. Tagal natin mag-turtle. Nag-pull Shut down. pull down. Enemy rampage. An ally has been slain. Shut down. Pagong agad! Spree. Double kill. Pagong agad nakaka-respawn. Your team destroyed a turret. Shut Dito, down. pre, dito, pre. To be reborn Sana, pre. again. Tumalag, oh. Patay ka, An pre. enemy has been slain. Tumalag ka. Ito pa. Higher An ups. Ayun. ally Oh, has been pwede slain. yun. Ay, sayang. Bunch of hypocrites. Yung tinira. Yes, yan. An enemy has been slain. Double kill. Pinagbabatokan ba naman ng prey eh? Mystic magic. Funny how they label things they don't Tanga na, understand. naglalag ako. Lang nga, re-reset ko nga yung network ko. Heretics. How daring of them to utter Set mo, that right, mo. word. An Hey, ally kena. has been slain. Saan? An enemy has been slain. Launch attack. Siyempre ito.